Келени хер саргылах саңа жылынан 2-нче хүрбейки сылга үктенәр олрон мут олох бары даганы хүргебит көтөгөлән үерен көтен ол бүгәрдән эмеда айманан улабыт. Саха сатабата суох бери бәтмәтен сагалыр онатон эханамын мин олысталана хуннан тирене гыркыттары билхинләр олробун сардана она маша крафт студия бу мастер дәре болалар. Бүген бихе хаҗат тух интерене көдөрләре олтуһнан сихили гыркыттар кеп сияхтары. Үтө күннән сыртан. Үтө күннән. Дә биге бүген көрәчләр битегер бу саңа җыл кәннеттән даган Ибраһими кәннеттән киһи ухунра билләргә оларын тугунан җарпынын себен, тугун урын себен. Хәбәли гиттә, тугун ура бутый. Бүген биге менек декоративный светильник оңрох бут. Как начник эме булын сеп. Нәҗи. Ага, менек. Огы хугар. Ага, огы хугар. Онна столга гиген шибай кергел көдү көстөн туруктах. Туру. Онна бие ха тух надо не сердана. Бие ха надо, мына тух арагны мына курдат көстөгер материал надо бие ха. Хайдах багар. Хайдах багар ага. Мешковина, бухла бара бие ха мешковина бар, линейка, она мына кыпты, она мына тух палочка. Тох кине ли сушылар ин палочкалары бар ди. Мен Аллахтар сушылы паркы диге. Басын хеп. Оны маннык батарейкандан барар тох свит тох тяхави гирлянда. Ото бу гирлянда саңа жыл кәнеттен өссө тухага таккарын курдук, тухалах боларын курдук, бу курдук нәшни коңроп ди. Мхм. Кайдак сагылып ди, ямбыстан тугына бу ди. Бастан болганда бу маннык палка бутын лавыт. Бега холобры бу 30 сантиметр дах палка. Оно вот лана ортотуна на арты вот. Ну, бросай дук того тон дигнет. Лун дахана ортотуна того тон кебе. Ровно. Кем не обет пенеги. А то на хабу 30 сантиметр дах волин. Ну, он вести на него дах артам бегевит. Все. Он то не сан арты вот. На мир тотуна, а лата бегает на арты сантиметр волн дахара. Мандук дук волар. Онда мәннек 5 штука номер вот бехә сулыс бут 5 угаллах ди. Сөп. Анда термоклейнен бехә клейдән кәмәт бар иде. Ол кәнеттен бу материал бу тер сыбы бут. Онда клейдән бар бит бит форматын кире бит. Сигри дә җан билен багарар булу, көрен багарар булу, кайда хыңра бутый. Билеген тон бу мастер бутын тохта бут мәннек. Онда клейдән бар бит. Тон көтерен яхшы бит алган. Сәп сәрдәне ул кемгә тугына гына. Ул биремәгә биге бу машин урырын күрдү ки ите кеннен бир өттенеме уңыру. Бу эми ортотнан мәнне тогытабыт. Тогытам барам мы эми хайыбыт. Ул аңар эми аңар. Аңар, аңар эми аңар дибыт. Мен бу күрдүк. Онда 5 мәнне сулус форматнан светильник оңрох бут. 5 штуканы ге. 5 штуканы оңрох бут. Онда бу кыптый бы деген бияга тоқкана дими? Кыптый бытыгар бу таңас бытын хайыр бытыгар. Материал бытын кирер бытыгар. Кыптый нада. Хабу курдук тоғата бут. Сәп. Онда же бу крафт студия син бир аяр тутар жоғырдақ жону бу кере әйгетігер Угуяр, саңа жыл кәнеттен, саңа жыл өребілерігер, әйге туғы планыны жағады? Саңа жыл каникулларға бігі мастер-класс қайары жабыд. Мастер-класстар ұлыған жоңы, керамикаға, эпоксидіне смалаға, мұның жоңыр кәлін, ұлғыстан кәлін оңырын кәліқтерін хәп, оңыра кәліқтерін хәп. Онна тұқтыр арағаны еме направлениялар балар. Бияха. Он на тох бияха магазин нахпут палладиум. Он на тох паре, да? Он на бияха та керамика хиттер би, та бэби тонгор бут, онгоктар бут, палладиум магазингар атыга баллар дияха. Ага, сетэшке? Үс этажка. Он на холубра бу саңа жыл кемигер? Бәлерін чугас жанларугар, тоғыттырғар, ото сіпсүргенге хәнжан оңырбақы қалбы жаңғы, әмі өнік тұхал нақ болан жаңа бәуіттер? Аха. Ол мағымыттар бейіға егін раз бокстар, подарықтар балдыр. Аха, онына бұл маңыны көмей бәғіт жиғатегер, онық маңыны тұқтары жиғатер бар материалдар ғытынан әмі оңыз тұқтын.
Evet, maşa bu craft studio gayn kahangıttan gelen üleli hamnı hıcağını. Min bollağına avgust itin üleli hıcağın. Bayıl hağın kadbetim. Üyerekbim biterem baramın. Onunla şöp aytık sövülen üleli hıcağın bəmi devinin. Bəyin giden kandıgı? Tugu? Bayıl bollağına izo, onunla çırçini uçtalı. Tüy, Onu da hanan ton bu beyen ayar joğur gün emese indir hajar bollan ja. Onluk. Beyen orduk qanı qays qanı hebli güni. Beyen ton bardan interi herge ibin jinger. Onna uruhuy ise jitke akril живопис ötüler ger master class itavın. Onna polimerne glinaga. Onna ton bardan interi hergan hem bir bemi yürün hajavın. Antan serdana. Мен боллағана ме бұ бұйыл ме кереммен саңа оты иттен ләлі хичабын. Ме верақпен бітерән, бәйім агекейіні бітер бітем. Алты ғыл құдырыстымны тоғы жөпіс әделені тігер верім бітем. Ол кәнне бұ манна крафт студия үліға кейт бітем. Әме оғылар курстары нөретемен, ұрғыйқа, онна саңа направление живопис кенігер, біле масланын ұрғыдур, тұх мастер-классы табын, жидкі екрил. Онтын ұрдық бұ күрі оғыны өретерген хөбілігінді, әветер ұлған жоны өретерген хөбілігінді. Онна қанық бұ қайысқаны ұрдық кеннер ұлыналары. Ордук мен кыра доғылыры болдын, улаханда жону болдын, арар бақыын хөбілән үйретебін. Главное тұх кейеха жыланиялақ, білеманның қайырларын күрдік, үйерін көтін. Үлналарын күрдік. Қайырларын. Шөйде. Отоқылы бұра хем бір кейі бұл Әйір үргеға үрелер кейі түгер өсі ғаңаттан ғаңының ұрын бағарар, бұру балығын бағарар, оның күтті сөпсі ғағын дұр? Сөпсі ғабын, Өсі қанның қайысқалары бәйін бұру балығын бағараған? Бәйін бұллағына тұқтары атын құлыбыра керамикада болуын, өсі қайықпын бағарауын. Атын әмені правиленелері эпоксидіне смалады болуын, онын әме ехеттірі ең ұрырғы әме әбей өрін еқпін мағарабын. Ондың әмашайын ұрдық бәйен хембір кәтән көрірін болуды, атын дағыны дойды құдоғын үктарын, декоратордарын. Ордық кімнәу көрігіні, онына ордық қанық қайысқаны бәйен әме интерехергегіні, онына бәйағар бұманы бұрғылы Тон білген кәмге интернетінің, инстаграмыңның бартын қысығын көрібін. Онына тон кейі баруылың бағарар әлбәқ жыңыр. Онына тон мүштам әлбәқ бартын ұрыбылан көрір. Сәп, жабыс ұлыс бұт мағы оны таққан әрер. Бұ маны тей келейінен иккірдің жөй бәдіксі. Мұнлықтарының сұхырдылан беребіт. Тон білген бұ сұсты бұдың кәнді. Материал бұдың келейді бұдаме, бұтерме келей бұдының. Сәп. Материал бұдаме қайдық бар болуын сөптенде? Материал бұд қайдық бар болуын хөп. Қараңаға сен бір бұл гирлянды бұд бігені құрдат көстер болар болуын. Бәғат қайдық жүйіне сөбілі үркетінен, оның материалларынан оңырғыд. Сәп, білген материал бұдың күрдірі қара қайдық күнін бұғық бұдың сөбі. Хатаба жоңы сүбәма берін әрі. Жүгір сүрдәқ тұн бұрыстой ұғыз. Материал бұдың бастан... Ото бұ хүйілі әжіватта, мишкавины ден материал бұд? Сүйілі раға онна бұ бігі қыла күтілері келейденір. Ол еген сүйілі бұд тұрын әрі. Бұманы ұлы бұд? Тағаны үрдігер ұрын барам бұд? Амыстан бұ келейден барам бұд Карьер бұдығар, удобный болар. Оты бұ қолыбыра сұжы мағында болуында, бұ маңды құлаған зубаческа да болуын. Тәң мәбі кәбін әрейді күрдік тұғыдан кәбейін мені ме? Тәң болар да? Тәң болар, ғанғылағыны бұ тұқтары бәрлері мәні тұқтың болуын айтан. Длиналары, ұчығыны, торы мары,
парбат. То бы меха бы холобра кратик. Бы манка мухон был бот, олигин манка мы синьге сугал был хабит. На гимбир турар болар бутук. Хэп чаран бу материал бутан хайдах гарья бутай? Билигин эбэкли бутан Ай, мане сыгырам барамытта. Бастан келейдам барамыт бидда гарья бут. Олигин, мук удобный. Так по очереди. Вот он на сразу. Вы материал будет много тенгамут. Вот их слова объявите. Эй, сеп, сеп. Мин была не удгор ура мы карьем бара мы сыграем это. Он тут был в это. Он тен будет солос под камнан халин хеп карьер карьем бара сыгр бедгар. Мен на удобный беден. Ким? Тен ким я хайда удобный на не угод. Мондын маша деген кулубра бу саңа жыл болар турдагына саңа жылдан осенен үнер сылдан ордук туу кетехагани онна туу эрехин бир багарарын болу дей искер. Тен саңа жылга кихи барда мечтатыр бага болу. Келер хылга тен мен бага санам дейін главный жандарым бары аттуар бар болуннар, онна бу тапталлах хөбілен жарктанар үлебер. Эссе даганы нитиге иннекеге сайтта тура ден үлелиг. Э, фантан сардана. Мен буллагына, эми бастадан турар жандар бар, чугас жандар бар, доробияны магравын. Ага, онна эти маша петин курдук эми. Крафт студия үт эми сайтта хайы турар гар багравын. Ага, элбах клиендер. Ага. Он главное, барда тух пары шеи вагаравын. Билеген кас кыты студияга тыгар? Кас мастер бары? Студия бутыгар, алта мастер бар быт, алта бут. Алта болан үлелий жабыт. Онтон, саңа жыл белемнен ита хайдагай бейл кысылга хеге, бо жияга тыгер да болуын, үляга тыгер да болуын. Саңа жылға білімнені әтжавы, әті білімітті дейік қағы. Жейіп дейір, әме әттін ғым бір білімнені бейді. Маша, нұмыну түгін сұлығын сұғырын әрір, қарай қарайым. Құрдық аң бастан сұлыс бұт мағын келейінен ғы бұбыт, ол кәніттен бірді материалын сұғырыр әйпіт. Отчетугар бігі материал бұт қамна баққат, бір тәңнек ғыстан қалар да, Маша? Үші байты ғыстан қалар. Бұ термоклейден өсен ға тұғы үші келей. Оны тұн бұ ғымбір айар таланнақ кейі бартығар таланнақ дейілдер. Рухидурын тағанан бәйін өсі. Бағар кістелен тоғыр таланнағын болу, Маша? Кістелен талан... Үйін ұла бақында. Та қырға жын мәні ұлғыр әтімін екін. Ну, талан бұдық. Аңа жылайы оны ғымбір қанық бағар оғытын. Ланғылай бұд көққары, ячан дедірін ұттын ұлава да қоға қоқ болуқта. Олыппыз үрдігер тақсағынақ дейін, бос қолаға ұлағынақ дейін ұттын. Хамай хөбілір бұл саңа жылағы қанны күрені бейін ұрдыр оғыны. Онына білеген бұл ұлла деді қанны күрені ұлдығыны. Бұл наш үйдік ұлава. Пүнір әрі бір саңа жылағырыны Кім дейді? Саңа жыл алы нәйеға кәс кейлі денірі бар деге. Кім үрі? Оны сұрғын дашы бөппен білген ұмның көбісті. Долгын ұмның көбісті. Долгын ұмның көбісті. Әші өйдеттін. Сарданы, әме тұқ кестілен таланына қыны бұл ұрғидуырың, айарың тағанан? Ата бәме білден тұрыр атын ұрғидуырмын ордырауын. Ата кестілен тұғым дейін Тын ғанды көріп. Үнкөлеуін? Шпагат оларауын? Ата қаятшым. Тын ғарғар үнкөлеуін бағарауын, но ғанды көріп. Ата жылане бар аға. Просто қайылік бенінен. Қанды қайыз қан ордар оғыны? Көрі оғыны? Ордук творческий тухтары хэблюйвэн. Ата ист... Оно манны бүле манны илинна нонгу хуктары илин. Ордук хайвэн. Интерэхэр гэчэм.
тох уруйтан урата диха. Одон хим бир билем биха барта ому хириттен кадар боллага ди ол кистел болбатах. Колобра билген эти YouTube таны, Instagram даны сайттан турар кемигер хим бир барта ому хириттен биги туктебит. Оно каннык дойду ордук бу декор түгер, айыр бу руй түгерин каннык дойду хайдылагы янагыр. Мен сана бар тон олох ровно точно пеппинерер ту атат кас биди омук дойдулар хим бир хайдылактар болади. Ага. Ну мен хана бар тон тох тох тяхави ли тохтарыгин. Итальянский доволун. Ага. Че творческий тнердук. Тоқ дидаққа отоқ кенерге ордук биле художниктар балар боллага же. Бутур куттан атыр быт то биги бары билер художниктар быт бары Италияттан түрттәктер боллага же. Итальянский художниктар доволун, французский да. Это билдер художниктар быт. Үрәк категориясын иң бир үрәк пике полоди кенере аяр үлеләрен картиналары нигин үрәп пике поло. Ага, үрәтен. Үрәп пипит. Ага, араны ди эпох возрождения инден. Араны то художниктары. Бирген битерем баран араны дем болан калды. Онны кәтен дигин үрәм мит кәтегәр ортук мактанар боллага ди. Ага, инники аяр артыгы ары битегәр онтон җә билген болана ханан көрен. Бу эгени на чугай дойдуга пыттарсе онна сахагыт бу сахабыт сирин хамай чыпчалын бу сахабыт сирин билегеннерер тугар эхияка бу кайдак кынаңгы теге кипсияк кытэтэй саха сирин кайдак кысырдатыйк кытэтэй тух тяхай тух тен кипсия теге дей холобра тухатэй Хлобра творческий киевте моле, да? А Антон Тухтяхави Долгуяви. А раз Эльбахтала нахчу нарбаллар дейнэ мекеп сиэхат нюбете володи? Та раз ами талан нахчу нарбаллар дейн, ами сэрдаты тивит, уруджутта, рейнди укумдук. Ага. Антон маашаттан айпыттар. Хамай үс бэйэн бағанағын әтте біттір. Үйінер екі дегенше көрбәк келгі, онтың қаян дағыны толу де біттір. Жатуға дейін әді? Лавны үз бағасана да. Үз бағана. Түн бағасаналар бұн жәнер іспер тұтар бұн әуілеуін. Өдейін түн бағасанам ден барты түн жүй боларығар Пандемия бітерігер. Пандемия бітерігер, это самый главный. Гыры, соқ болуын деп өтіп. Оны бары, айдым нәқті жолақты көліруқ біт деп өтіп. Олыз үшіге кәжік баға ханалар, қасыма үйкі үйіс сылбық болар болаға дей, қайтырын олар өрпуд. Әлбе қара сиритон біреген көрір күйіқ бұд суық ұмық сиринді. Оның бігеге бұл қатшықтағын кеме бүді оқсон, наға жөйді кеке деген жәйірбе үйкі сылға олық бары төлі баран, аяр таламы төлі баран арас ұмық дойды тұғар тиен, тілігейен. Жону күтті білсен, көрсен, оныттан дұрубы, әлбақ кейеттен дұрубыя бағарар болаға дей бәй-бәй тігер. Оның күнді көрәтшілер әхе әқәме бағарабыт бұл үйінен әрір сылға дұрубыяны бастатан тұран, аяр талаңы тарылының кейеттен өйірі көті ғырттан оныннаты, өйірі көті ғырттақ қатуық барқыта болар болаға дей, білеген құмайон барын хеджер кейе ақсаннақ болуқтақ, ембір аңа жыл үйінәрі тұрар күнігер, бары өйірі көті бұл бірағандегі көрсеуқ біттен. Әрене бітті білеген ұлыстпұт номну бітендерер бұғылақ. Маны бұл оғылыр күттіңғырғы, да? Чүгіз жонға ұнаттан біліға кейі ұмдан кәбіхен біліға қылбадақты жонға бұл маны түрген үлігердік бәйіғат оңырғысын. Доғыттыр бұтығар, жонғыр бұтығар маны біліға тияқытын сәптен бұл машалақ сырданы наған шөй сүбе ама берілері біттілеген бұл сырданы беріттің күрі олырыр, онтан бұл күтіеттің қайдақ сығыра бұты. Бұл маны күтіеттің қайдақ сығыра бұты.
Прямой манык ухун тух. Хайдах пара размердах болады. Хайдах пара размердах болады. Бен бұл талшынаты намеге, әме бейіне бұл 3 сантиметр қолабыра. Олеген ленді бұл маны 3 сантиметр күтті күтіттен ухунын. Онына бұл ленатын салғы-салғы сывават кіна, тұхығар бейге ленейк кінан кәмедевет бұл маны көбіті. Бейге 7 сантиметрді. Онна оны көптін, қас бұл линияларданын онына түгілден көбейді. Әйе, сәртті. Дұқ идеялары тұн кеге қантан бағар интернеттен де көрінсі, болғынан барын маның ұруққын ады, беремен ады онына. Білеген интернеттен, тұн бәйбет әме интернеттен көрін әме өріне бітеу құрдық әме. Онына главная материалларын бұл ұқытынна да, онына кеге оңырыр бағалақ болынна да. Кейі есігіттен оңырдығына бірді оңырыр оңғығын үші байдып табылдар. Онтан жай Крафт студияға құлы бұра кәлен түгір оңырын бағарар жон, қантан біз еқтірін сөбі? Біхеға инстаграмыңа Крафт студияден тұқтақ бұд страницалақ бұд. Ол онына тұққа дирекке құры құтын сөп, елі онына жы ватсақ бұд нөмірі сұрылдың жыр. Онына түгі бағарар сұриян запистан қытын әп. Жүйбайды күйдәбет, үйірі көті. Кем әйгіне халайыры, кем бартың сөбәлері әмәліры бұл Крафт студияға? Бүй бұландың бәбәбетерін әр сөбіліхі үйдіғі жабыт, кемірі саңа дейелақ болағына үлістен оңырын көрібіт, ұны құртығытың бірі тәңгі. Бұл күра мастары бұл маны кейлебітті? Ота биомный болырын кіна, 200 тұқ бұдын қол бұр бұдығар, ол сұлыс бұдын. Сарданы оңырылыр өрде. Оның біреген маша ол кәмеге шөй байдық бұл қарамастарын илияға. Бұл оның атын ұлған үбі іддәбәті болу? Бұл тұқ құтай. Кейі любой жиға мұның балқалар балары болу өде. Любой палканы. Ордон қалбыт материалы дағынан? Ордон қалбыт материалы. Онына бейіға саметтің бұл термоклиера бар бұл онына дәбет жевдігер. Ол бар болағына тұғы бартының ұрық қосепте? Ол бар болағы тұғы бартың қолбан, сыван тұғы бар бұқын. Сәр, үймәбет қылғыз кем қалы бұл? Білеген сарданың ұрырын кетәхі тария. Маша шөй байдық бұқыра мастарын сығырын кәбе Маша, бәйін ордық қанны қайысқаны өбілігіне бұл Крафт студиятта? Бәйім болғаны түн жывапіс қайысқатын өбілігін. Житка кірілден алыс интерігіне. Әбіт бәйім әме бұйыл аңа берім бітім. Житка кірілі қайдақ оңырылыру. Ән жәпчеке бітту әбітір? Түн өрінді қана жәпчеке біт. Күрірге түн ғырқан ұғыз. Но техникалары ме бір әтбақ бұлайды. Главный основатын өрінді қана кеге жаз өрінер. Жас ұлыспыт бәлем болын әрер сардана бір өттін оңырды, маны білеген сығарын беріпті. Білеген болдығаны бейге, бұл основны тұқтарын детайларын оғырын бітірді біт. Бұл маны қатақтарын елтілі біт. Онтын, бұл маны гірлянда бұтын, батарейкалақ гірлянда бұтын бейге орты тұғыр маны хемен бейге біт просты. Онтын, бұғыды көрін барын, бейге бұл енді күрдік Бейіға олығана бұл маңның шөбайы декоративіне светильник болындық сұр. Маға жөйтігі жүктіңіне. Ота бұл лентадың да кірерге табғастақ сантиметр түхі бағар көтеттіғақ болуын сұр. Түхі бағар көтеттіғақ болуын сұр. Сәп, Маша, Сардана, еға бұл береге күттіп күтігер мақыттал. Оны дағыны еға өнер сылға бұл тұқ бар, бағар бұл күт барта толуын, айыр үліға түсі дағыны арылын істін. Күнді күрәтшілер бет, манан бігеге сақа ставата соқтен бері бітті мүктенер. Бұл күрдік сүбәне еге туғаның, онына ұғын өрәбілдергетін туғалақтық атарың бүйінгі берені бәлемін әділер Андрей Лазарев, Айта Константинова, Күрсек қадері.